Halo Bun, ketemu lagi dengan channelnya saya Mama Nix Family. Kali ini saya mau bikin ayam bumbu asam manis ya Bun. Di sini ada bumbunya, ada cabai besar satu, cabai kecil satu, terus ada kemiri, bawang putih, bawang merah, ketumbar, terus ada juga kunyit. Nanti tinggal nambahin garam, penyedap. Ini ndak saya bikin pedas ya Bun, karena buat si kecil saya. Di sini juga ada saus ABC sambal, terus sama saus tomat, juga ada kecap bangau. Ini bumbunya mau saya ulek-ulek dulu ya Bun. Ini tak iris dulu biar enak nguleknya. Ini ayamnya tadi saya sudah cuci, sudah saya godok sebentar untuk menghilangkan lemak-lemaknya Bun, karena bukan pakai ayam Jawa tapi pakai ayam goreng atau ayam potong itu loh Bun. Ini saya iris-iris dulu ya. Terus saya tambahin garam, penyedap, sama sedikit gula. Saya ulek-ulek dulu, saya haluskan dulu ya. Biasanya ini pakai seafood Bun, tapi ini saya pakai ayam aja. Kalau seafood lebih enak di bumbu asam manis. Ini saya coba ayam saya bumbu asam manis. Ini saya haluskan dulu. Di sini nanti saya tambahin jahe juga ya Bun, biar ayamnya itu udah amis gitu loh. Tadi juga tak kasih ketumbar sedikit. Oh ya lupa Bun, ini harusnya pakai tomat. Saya ambil tomat dulu ya. Ini saya kasih satu buah tomat. Sekalian saya haluskan. Sudah saya cuci ya. Nah ini sudah halus Bun, saya kasih jahe. Ini mau saya goreng dulu. Sudah saya siapkan wajan, saya nyalakan api. Saya kasih minyak sedikit. Tunggu panas sebentar ya Bun. Nah sudah panas, saya masukkan bumbu halus. Saya tambahin jahenya. Kita tunggu sampai harum ya Bun. Kalau ada rempah-rempahnya itu enak Bun. Ini saya kasih jahe dan kunyit.
sudah warnanya agak berubah dan baru kita masukkan ayam. Kita aduk-aduk. Baru pun terus kita tambahin air. Biar bumbunya meresap dulu. Kita tunggu dulu sampai airnya agak sat gitu loh, biar ayamnya juga lebih empuk. Saya tutup dulu ya bun ya. Nah ini sudah agak sat bun. Saya tambahin saus tomat, terus saus sambal, kecap manis, saya aduk dulu ya biar tercampur. Kita tutup sebentar lagi bun, biar agak sat gitu loh, biar merasuk dulu. Nah ini bun sudah agak sat. Saya tambahin daun bawang biar lebih cantik. Saya aduk-aduk. Pasti rasa sedap ini bun. Ini ayam asam manis ala Mama Nix ya bun. Ini aja bun, pasti si kecil suka bun dan lahap makannya. Enak. Nah sudah jadi bun. Ntar saya tak ambil, saya matikan kompor, ambil tempat.